Allahu Akbar. Ini suasana panik di kapal karena ombaknya besar. Allahu Akbar. Ya, pada suasana panik di kapal nih. Doakan wahai. Ini sudah pakai baju pelampung semua. Karena ini sudah pada panik semua nih. Baik saudaraku, doakan. Ini besar sekali ombak. Sudah pada panik semua. Seluruh isi kapal sudah pada panik semua. Ya. Ini suasana di luar, kami tidak bisa keluar, tidak bisa disuruh keluar karena ombaknya besar sekali nih. Ombak dipenuhi dengan anginnya, ya pada panik semua. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.